majestatu się wyrzeka? Ku ludzkiej naprawie. W niebie tron i salony,
troska ojca się przytuli i spokojnie zasnął. Aniołkowie z tajemniczkę poniosą ku gwiazdom, byś do ojca się przytuli i spokojnie zasnął. Byś do ojca się przytuli i spokojnie zasnął. Pasterzom, którzy trzody strzegli, o tym królu powiada, by do stajni biegli. W stajni leży to dzieciątko, tam je w żłobie znajdziecie, powite w pieluszki. Ten aniołom panuje, wszystkim ludziom króluje, śliczny, choć malutki. Co to? Czy oczy nasze śpiące? Oto widzimy, wielka gwiazda płonie i świeci jasno, niby słońce. Czyżby już nastał świata koniec? Nie lękajcie się. Jesteśmy posłami z nieba i przynosimy niesłychaną nowinę. W Betlejem Panna zrodziła syna. Jest to Syn Boży i Odkupiciel, oczekiwany od lat tysiąca. Choć w nędznym żłobie, lecz to Zbawiciel, początku nie mający i końca. Pobiegnijcie więc prędko i pobudźcie pasterzy, by pokłon dzieciątku oddali. Niechaj pospieszą wszyscy, którzy wierzą, bogaci i biedni, wielcy i mali. Thank you.
Patrzcie, cóż z nieba płynie. Szum wielki w obłokach słychać. Może za chwilę świat zginie? Ze strachu nie można oddychać. Nie lękajcie się, pasterze. Do Betlejem pospieszajcie. W żłobie dziecię Jezus leży. Pokłon wdzięcznie mu oddajcie. Ojciec syna zesłał z nieba, który w szopie się narodził, bo tak właśnie było trzeba, aby Bóg wśród nas mógł chodzić.